Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 27 tarík januwari 2021. Añí Nur Fattarkilla, onoráre Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé manúic loizaibar purugaram tin decór, zar farat taré dibou. Abbar zar farat taré nodibou. Tin decór. Kissú Rohingya maincótti, hás gorí neta ókkol. Ek netare zodi koume galali calali goillé, ar netaye híyanor uore boiyat de. Kiyólla? E neta de e neta ettefak nai de etolla. Ziín niki de asé, áte tin gusa, dui áte hát gusa, e murat uggúa mitin, o murat uggúa mitin, yían óile tin zon manúic asé, 10 zon manúic asé partir mazé, héndilla neta ziín asé beci issá. Rohingya thaimot no. Házar házar manúic héndilla neta no. Baki raká Rohingyare ki goríbo de hoódde cis yíanor uore murubbi ókkole beci bout hotábattára hoiyé de asé. Fara dibou, fara nodibou. Za kissú maincóre farar mazé loizaibou, ar kissú maincóre farar mazé noloizaibou. Ehón mitin goijjé de zibá mitin íbar mazé maincóre loizaibólla purugaram hondilla óiye de. Aññí to onoráre uggúa añár antas mozin. 6 mac entezar goró, 7 macor mazé ítarar imtihan aiyér, 8 macor mazé imtihanot fel gile fel óiye, fac óile fac óiye. Fac óibo de tohón endilla no, Rohingya ki citizen diyóre loizaibó né Rohingya citizen? Noloizaibó. Hétolla hoóidde ki tuáñra 6 mac entezar goró, 7 macor mazé ektebar óibo, 8 macor mazé war cúru óit fare. Action cúru óit fare. Añárar laf neelibó de hé sulat. Etodin de ek arang diyí, ya arang diyóre uggúa mazottú besa no ma. Noya duan kúlile arang diyóre uggúa mazottú besa no, besa no óileyo becar hom, táite gunári táite laf, táite gunári táite laf endilla. Híanoré bordac gorí no fari bout ki ki goré? Maloré arang dorottú de hom diyóre besi félaibolla kucíc goré. Hoóde besa no ódde falla. Lekin okto uibá aibar agottí tuáñttú cóit ói giyé de besi félaibolla. Tuáñlla uggúa lafor okto aiyér. Híba aibar agottí tuáñttú cóit ói giyé de besi félaibolla. Hé ottóma tuñí mal no faibá besi bolla, fúrai zaibói de. Añára yó zeétte niki añárar uggúa okto aiyér, okto íbar mazé añára de asé, mozbut gorí nalói tái no fariyum, kúci mehsús gorí no fariyum, bec ói zaibói de, obar fara zaibói de. Aibó incálla. Hétolla entezar goró na. 6 mac, 6 mac baade 7 macor mazé imtihan ítarar. Ar siring henza tula foribó de ICJ mazé, 8 macor mazé añárálla kissú óit fare. Baki manúic loizaibó hoiyé de yián keéngorí, yián ki gorí zoldi, ti zoldi fúnodde óile fura fúni faribá, bout zoldi hoibálla kucíc gorí. Fara fara loizaibó, ek fara ek fara. Decór ugathar torem ókkol eçé asé, keme keme. Fottí decór tok córum ókkol asé, no táileyo banaibó, ek fara ek fara loizaibó. Foóila lis dil de, 8,60,000 manúic beggúnor lis online system gorí ekkuare di félaiye, data mariyóre. Tóile manúic ín donor forottí zai, manúic ín hítara system oçá alum husu ói giyé tuai no fa, honór dóilla mazottí mikká uggúa 40,000 manúicor nam tuai feçai loiyóre hóde ín dese na agottí en hoi start goittó sailde. Yá torika nelai de hondilla, Chainar rule zibá asé íba, Chainar rule Bangalor de asé fúnaiye, Bangalor rule Bormaye kobul goijjé, soli bossá tossá kissú dibó. Rohingya eçé aiccé, tor decór maincólla kissú no dibi né? Dese na, ítara hái faille tor decót zaitgói fare, háiyore. Kiyá agottí nimok há fore zaite. Baki rule ki di? Bormaye yá loi zaibó fara fara. Tarar simenkén bugor bútore zibá asé. Tará kamiyab óite rule. Ítara kamiyab óite, hítarar rule íba honnúa, híba Rohingyar diya rule. Híba yó ki de? Rohingyar diya. Hín honó taráttu asé de no. Kiyá góror undure, góror beça haré hoódde? Keén? Íte gañt kuijjé górot, hát diyó añár haijjattú soil, añár dulottí basáttú soil, añár beça haçibóu de, añár górot tola kuri felaibóu de. Tóile ki hoódde ki, góror undure góror beça haré hoódde? Ó fara fara loi zaibólla buddí hone diyé ódode Ruáingaye. Kiyólla? Kissú zagar mazé, kissú farar mazé manúic boitó nodibóu. Cóore noóre, bondor bonibóu de éçe, bondor ziyót bonibóu, cóor ziyót bonibóu, cóoror bútore Ruáinga táito nodibóu, Mogór hodún simekéng nái né? Héçe bútore Ruáinga táito nodibóu. Sebon saiyar bútore notáikko en hobó, hotá hodún ítara goríbou toó. Toi híbar mazé hítarattú zaga híinor manúic yá zudi alu huñsu, doóinottú ek gór, uttorottú ek gór, fugottú ek gór, focímottú ek gór, asídongottú ek gór, andangottú ek gór loilé, óite fare Mondúr Haindá fara ziyán báñgi diyé, Láfugon ziín néki Hawar bilor focínti Narbil etiya hodún báñgi diyére dúdu moidan gorí félaiyé. Borgiya bil, Torgiya bil hoódde, ikká tikká hodún dúdu moidan gorí félaiyé. Óite fare éçe moidanor manúic dui ekzon foribó óite aibó. Tará thanar mazé. Tará ki manúic uggúa nosár niya, toó hon hon faradde taráttu lis asé toó. Héçe zudi bedhónga zudi atikká e farar manúic ezzon foribó, óitáile íte sual goríbo, óite añár farar mazé añáre nóde. Tóile manúic iín beggín tíai zaibí. Honnín, ziín eçé farat, kemot asé, iín tíai zaibí. Óre zar farat taré nodor bóle, tálla nozaiddi. Hé sular mazé de Bangladecór sorkare de iín lathi charge goríbo de iín boddac nofan, kiyólla zai adot ói giyé zougói en hobo duwa. Nozaile uggúa hotá. Yá ítara héndila nofan, Ruáingar gín Ruáingare diyé duwa. Hondila, hóde ek fara ek fara loizo. Ek fara ek fara logilí, ar tuáñrattú fara ziyán buáito mon nohór, híanoré tuáñra akérettú loizaibá, hían oinno zagat félai di faribá. Keén? Mosolon, ehón Mondhúr uttoror fara beggín boói faribóu. Doóinor fara aná nodibóu hoódde Moge. Tóile Búsidongor uttoror fara beggín boói faribóu. Rasídongor uttoror murá bútoror fara asé dé beggín boói faribóu. Doijjar hañsat fara asé dé boói faribóu eçé uttore. Tóile híin zaibou gólla hondin, hítara kil zaga, nal zaga saái sítiyóre honnót mazé héndila fara asé, héndila fara ekkán loizadde, mosolon. Dhebainna loizaibóu. Tumburu loizaibóu, Balukhali loizaibóu, Kiyamong loizaibóu, Cilhali loizaibóu, Kuñirkhali loizaibóu, Zimmongkhali loizaibóu. Kiyá lattá tintúlotte boói, fara boói boói zaidde en hoddúa. Zaite zaite ehón fes baijjé dé, Láfugongor asé dé híin loi, kiyá dúdu moidan gorí félaiyé dé híin loi, ere fes baijjé dé bicí. Ar Mondhúr doóine ziín zaga asé, iín loi ere fes baijjé dé bicí. Kiyá doóine Balussor ziyán asé, Balussor yíanor mazé Cinar sorkare bicí dhoóñr dhoóñr project lagaiyé, da asé, héçe Cinar sorkare da asé elaka yíanoré unnú cáte mikká gorí félaibóu, meçi uddá loizaibóu dé kiyá, héçe duniyair mazé balu íba ala kimoti balu. Bicí dhoóñr kimoti balu, dhoóinor soror balu zibá asé íba, bicí fatol balu. Toóu fatol balu bicí hom zagat fade, hom fade. Bicí niyamotor zaga, Allar rahámotor zaga ziín asé, híinor mazé óde ar fatol balu duniyair mazé bicí hom. Híin bicí moónga balu. Tóile híte zaga yíanoré kurér, iyóu kurér, sámmeu kuríbou, hétolla manúic ítar sáil, héçe manúic zaito nodibóu dé híin, Cinar sáil. Baade Mogóttiyo ekkán héçe faida ór, zodi se Cinaye zodi nogoillé yó zaga yíanoré, Cinaye te kuríyo dé meçi unnú cát loizaibóu dé híin hoó dé noforér. Kiyá Mondhúr focím kúle ziyán asé, doóinor andangor, onti Cilhali, intu Gáittahali, intu zettór sor faiyé, iínoré kuríyoré íte doriya banaibóu héçe dorhar bóli. Mani mura uore tuli di meçi héndila loizaibói. Kimoti fadde, héndila loizaibói. Tóile by chance zodi se kissú zaga táa zagói héçe, kiyá héçe Ram, Lokkón, Sita, Mokka, Makki, Tikki, Bikki, iín ziín asé beggín héçe wá. Mane, toi zodi se honókkan zodi bemokka táa zagói túra bohút, híinoré ki goríbou dé, Moge údenge pilik héng hoóde ekkán banail, Rakhain Peir mazé agagura, Arkan agagurar bicí issá faida óiye dé honnót, ziyón mazé Ingras aiyé yóñt. Híin, híin de asé, e faida iín noóite híin bicí óilde. Héette petrol nofaitó, ges nofaitó, kiccú nofaitó. Híinor honó product, giya doni, íbaré honó tulóinna nuaccíl, sáfgua kilín goróinna nuaccíl. Yíana beggín óiye kimot óiye. Yar age Ngepilik héng hoódde ziyán niki ekkán lamoni sor. Sendor mazé ei yíanoré, híanor mazé Ingres ókkole aitó uñth guri guri fúat dito roidor mazé, héçe zará sáti dito, zará sáti dóitto, e sáti ókkol de asé, dito de hítara sátir keriya faitó. Te zettór Ngepeli asé, cúen ziyán asé, gañe zettór asé, hála hañsá yían guñça hítara yíanor mazé de asé, gór duar baní keriya meriya diyére, héen teén gorí dicár gorí solto. Yíanottú bála ekkán amodoni yó. Te hétolla doóine mikká manúic no búa garaitó saádde. No? Cin arek cíyar, Mogor arek cíyar doóinore yían loiyóre. Uttoror ergán loiyóre, cíyar biyán no háçe, zongolor bútore ki gas mac kaçiyóre Rohingya de soloinna, kéti hola goróinna, íkka soli zaibói diriya. Uttoror gán sual uddá no aiyér, tar uttore doóinna. Te Mondu cóorot zin sebon saiyar bútore fara asé, híinore Bormaye no doinna no, no doinna yó no, doinna yó no, lekin Bormar tura bohút sail táileyó, Arkanor zin Mog sorkar asé, íbaye cóot tará dóri táke kiyólla, zodi fore bóle hoór, toóu no saijjó bóle cóor. Zodi laánot fore cóorot mazé, toóu cóor no saijjó, cóor sárile maincé báte more. Gañot mazé kessú no fa, cóorot mazé bemosum sisó fa. Ín hodún maincór antaccá hotá, hádis Kuran no. Te zodi fore bóle hoór, toóu no saijjó cóor. Héen cóor, hétolla héçe, ítara cóor dórodde. Gañolaye besi to gile héçe, dhaktarhána héçe, fonná foittó zodi, cóorot zodi tará tíyai fare, añárar honó ekkán hamot tíyai bolla tará. Tará yíantu dui dui hái farer, sairó dahatti gañth gañth goríbo, sekkén goríbo, dak loibo, geit goríbo, hín dui dui hái faribó gañor maincóre. Hétolla tará cóoror mazé honó mikká musolmanore thikito no de. Ziyán añárar yó Fattirkillar mazé de asé, Mrohom mazé héen goijjé, 5 mailor bútore musolman no táikko héen hoi duñrai diyé. No? Tóile hítara yían goríbo de Mogor plan. Te apki duní zon, tiní zon, sairó zonor plan borabor fole fan, buddí har, Rohingyar hóde eppara, eppara, eppara loizo. Hétolla agottí de boinna, Sambala, Lapoiya, Kuansibong, Balukhali, de asé Kumirkhali, para, parariya, éilla, intu matáttu dóri, de boinna de Cáh Bazaror e matáttu dóri, Antala Bottola e matáttu dóri, Mondu foóñsite, foóñsite 25 bosór laibo. Hétodine héçe gór duar bañdí nalói zaibói. Yaló to bañdá ze cúru. Hangam ze cúru, no? Te étalla hoódde ki, Ruáingar buddí góror undure, góror beça haçe de. Aññí no hoóir añár gán sóiyi buli, gom laile like, share goró, ar báiyor hañsé foóñso, gom no lodde óile tuñí no ódde fúno, tuáñlla bekar. Iín te aññí dhoóñr dhoóñr, de asé Ruáinga koumor ziín bicí, bicí dhoóñr poluwan polosi ola zará asé, ítarallá didde na. Allaye toufik douk bas, Allaye taráre buzibálla toufik douk. Ó Allah, góror undure góror beça haçedde. Baki hítarar plan óiye de héçe, onoráttu ze báiyaindóttu de asé plan híinor uore successful óito mone nohó, ítarare successful banaito mone nohó, taráre zitai dito mone nohoilé, tuáñra 6 mac entezar goró, nizor zit saito mone hoilé. 7 mac entezar goró, nizor zit saito mone hoilé. Yar baade na, na, uitará special order hámaka dibo, kiyá iín court mockari no de, hámaka emergency salu goríbo tarár fiçe uore. Hé sulat añára ki faiyum de? Añárar bisar no óite añára no zaito hoidde kiyólla? Zetodin añárar bisar no, etodin fán añára no zaito hoidde kiyólla? Añárar bisar ói gile goi, añára genocide zodi sabut faiyí de, añárar nosol hótom karwai goijjé de yián zodi añára clear cut license faiyí de óile, añárattu tarár fúañti táibolla honó ainot mazé no bone. Duniyar honó ainot mazé nái de, añárattu tarár fúañti tákonor. Añára zodi taráre yián sobut gorai faijjí de óile, hétalla tará dáibo, añárar toratori bútore golai felaito saádde. Decó zaibo goi oddók siri, ar híyar uore de asé, tarár fáñcit ó zaitgoi fare, decó toba ói zaitgoi fare, bout dhoilla ói zaitgoi fare, no? Hétalla tará age loi zaito goi saádde, híin añárar Ruáinga ziín asé, híinoré buddiman manúic ókkol asé de, hítararé de asé, uitará hamot raikké de. Raikké buli hoói no farir, baki onorár hotábattára lot for raikké ne no raikké yián. Tóile hétalla entezar goró, zodi se añára yiánoré fol zodi borabor folai faijjí de óile, Allaye añárar kúna, juwan ókkolor kún diyé de kúnor zodi añára híanor zodi mozallá boiccí de óile, Allaye añáráre hían hámaka dibo, sobor goijjí de óile, cóidor kún. Toi híyar baade añárar gán añára clear cut faiyum, añáráre iín do, iín do, iín do, iín do, zar gór taré do, zar bari taré, Kiyóre magóu noforibó, kiyótti hoói noforibó, kiyór dorozat zai noforibó. Hók héngorí faibollá entezar goró, en hoilam de. Baki raká dile sóiyi ziyán buzó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.